Коммуналлӑ пулӑшу тарифӗсем утӑ уйӑхӗччен ӳсмӗҫ. Хаксем пирки правительство членӗсемпе кашни эрнере пуҫламӑшӗнче ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Конкурентлӑ политика тата тарифсемпе ӗҫлекен патшалӑх службин пуҫлӑхӗ Альбина Егорова пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑрлач уйӑхӗнчи квитанцисенче ӳсӗм пулмалла мар. Тарифсем пӗр хутчен, утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫеҫ ӳсӗҫ. Шыв 12 тулли те иккӗ вуннӑмӗш процент, ӑшӑ 9 процента яхӑн, электроэнерги ҫиччӗ тулли те виҫҫӗ вуннӑмӗш, газ 7% ҫурӑ ӳсӗ. Пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьесене малашне те субсидипе пулӑшӗҫ. Ӑна Шупашкарти кашни тӑваттӑмӗш, республикӑри пиллӗкмӗш ҫемье илет. Канмалли кунсенче апат-ҫимӗҫ хакӗсем мӗнле улшӑннине те тӗрӗсленӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов пӗлтернӗ тӑрӑх, пахча ҫимӗҫ тата сӗт юр-варӗ ӳсни палӑрнӑ. Купӑста икӗ хут, кишӗр 40 процента яхӑн, сӗт 35% хакланнӑ. Сергей Павлов пӗлтернӗ тӑрӑх, хаксем мӗншӗн унтаран улшӑннине ӑнлантарма йывӑр. Сӗте, калӑпӑр, халӑхран малтанхи хакпах пуҫтараҫҫӗ. Михаил Игнатьев мерӑсем йышӑнма сӗнчӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра сӗт тирпейлекенсемпе тӗл пуласшӑн. Фермерсемпе ял хуҫалӑх предприятийӗсене вара пахча ҫимӗҫе сутма сӗнӗҫ. Ҫакӑ хаксене йӗркене кӗртессе шанаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ларура Ҫӗнӗ ҫулхи уявсем мӗнле иртнине те пӗтӗмлетрӗҫ. Пурӗ 1800 мероприяти пулнӑ. Унта 450 ҫын хутшӑннӑ. Спорт ӑмӑртӑвӗсем те йышлӑ пулнӑ. Шкул ачисем вара каннипе танах олимпиадӑсене хатӗрленнӗ. Сӑмах май, кӑҫал пӗрремӗш хут робототехниксем хушшинче те ӑс-тӑн тупӑшӑвӗ иртӗ. Аманакансем, петардӑсемпе пиҫекенсем пулнӑ, анчах йывӑр суран илнисем ҫук. Халӑх каннӑ вырӑнсенче преступленисем пулман. Административлӑ йӗркене пӑсакансене те хӑвӑрт тупса палӑртма май килнӗ. Ҫул-йӗре пилӗкҫӗре яхӑн техника тасатса тӑнӑ. Аварисенче икӗ ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Пӗлтӗрхинчен самай сахалрах ку. 46 пушар тухнӑ, тӑватӑ ҫын вилнӗ. Ку хисепсем те пӗлтӗрхинчен сахалрах. Анчах чылай чухне хӗрлӗ автан ӳсӗрле пирус туртнине пула тата кӑмакасем юсавсӑррипе сиксе тухнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков.